Gunnar Jónsson þjálfari ÍA, til hamingju með sigurinn. Takk. Sáttur við spilamennskuna í dag? Nei, það ég. Þetta var hægt og blautur völlur og allt það, en þetta var ekki það sem ætlaðir fyrir leik. Nei, sjálfsög ekki. Við viltum alltaf að byrja leikinn betur og mér finnst að kannski í síðasta korteri sem við vöknum að einhverju viti. Við erum hægir framan að því. Talar við vakni kannski þetta síðasta korteri, það er runni engin alvöru færi bara fyrir inn í seinni hálfleik í þessum leik. Já, ég er að segja það, síðasta korteri í seinni hálfleik. Í velunum leiktíma þá svona gerum við alveg alveg aðeins og en við erum bara að væri gerir fram að því. En komnir í áttalegu og slutt og það hlýtur að vera jákvætt? Já, það er gríðilega jákvætt. Þetta mikla byggjaliði skagamanna, það er ekki 10 ár síðan við komst í áttalegu. Það er gríðilega jákvætt. Varstu ekki í skagaliðinu sem vann síðasta byggjartitil, 2003, er það rétt munna þeim? Já, ég var það. Það síðasta líka. Menzel og Yusuf ekki í hóp í dag, hvíldir, meiddir? Já, þeir fengu báðir högg á móti IBVF og hérna bara meiddir í dag. Garðar Gunnlaugs með lungnabólgu, við vitum hvað hann verður lengi frá. Já, hann er alltaf frá æfingum út þessa viku og hérna, svo eru við að sjá til. Hann er, ég held sem tæpa fyrir dreifnarsleiki. Takk fyrir spjallið. Sjómiðis.